Ade zli vreme te anav tuke e vorba le Devleski. E vorba e jivindi kai del tu traio. Kai adjes shai sastiarel chiro traio e cha familiako. E mangav te jav di anda gor, pala soste kerdilo pi kadia buchi. Ai sar vi tume janen, avilo yek nasualimos chogo pi entrego lumia. Kai kado nasualimos, mogo phral ai mogi phei, andia ek baro problema andi entrego lumia. Ai o mai baro problema kai andia sas phanda di le thema, respisaili e kumpania yek avrestar. Kado nasualimos respisardias le shaven katar o dad. Kado nasualimos respisardias familii, kumpeni. Ai kado nasualimos kerdias te na mai chidas ame andel khangria, ai te na mai avas ande ek than. Numa le zli vremia ande kodola djesa te garadjas aur ande amare khera, ai te rodas katar o Del, te rodas katar e presensia le Devleski. Ai ande kodia vremia, mogo phral ai mogi phei, sar mai bistoi besavas ande presensia le Devleski, avili mange ek vorba tradini anda cheri. Ai dian tu nchara, mogo phral ai mogi phei. Kodia vorba pagudia mogo traio. Pagudia mogo relasiona le Devlesa. Pagudia mogo rujimos. Ai e vorba kai mangav te phenav tuke si anda kapitolo 23, versikulo 18, anda Jeremias. Phenel e vorba le Devleski kadia: Phenge, kon sas ando thano garado le Devlesko, asundia lesko glaso, ai dikhleas, ai thodia kan so phenela leske o Del. Phral ai pheo, kana asundem kadia vorba, aspadia mogo ilo, aspadia mogo traio, ai astardem te pushav: So si, Devla, kado divan? Savo si kodo thano garado? Ai kerdia ma o Sunto Duho le Devlesko te da po kor ke o servitori le Devlesko, o sluga le Devlesko, trubul te avel les ek than garado le Devlesa. Kana astardem te kerav kadia buchi, te rodav kodo than garado, vi mogo rujimos pagudia angla e presensia le Devleski. Vi mogo lumudimos, aver lumudimos sas ande mogo traio. Ai kado bers, o 2021, tu kai asunes ma, mogo phral, mogi phei, el pervo djesa le berseske, le shoneske, avilo kado nasualimos, ai aspadia mogo traio, ai tumara boriako. Numa ande kodola djesa, phendia mange o Sunto Duho: Ustiau muge shaven pe dopa seriat, ai phen te rujin pe. Ke o mai baro ejemplo kai shai avela tume ande tumaro traio si ke me ustiavas pe dopa seriat, ai javastar ando thano garado, ai rodavas katar mogo Dad. Asun so phenav tuke, phral ai pheo. Sa kodia vremia kai astardem te rujiv le phralenca, le pheanca, kado nasualimos aspadia mogo traio. Numa de kodo rudžimos ke keravas, avili presencia le Devleski. Avilo Kristo, šav le Devlesko. Aj kerdea kado nasvalimos te avel mange musoro. Eskepisardea ma anda i amartia. Eskepisardea ma anda nasulimos. Aj adžes, muro prale, muri phei, tu kaj asunes ma, vi tutar mangel o Del kado bers ek than garado. Jekh than kaj avela tu le Devleske. Jekh than kaj avela tut te lumudis aj te barares o anav le Devlesko. Kado bers, muro pral, muri phei, o Del mangel tutar te avel tu kodo than garado ande čo trajo. Ando kapitulo 8, anda libro Daniel, o versículo 10, del duma ke o Daniel dea andre ande peski soba, puterdea e feliastra, aj thodea peske jakha po foro le Devlesko, o Jerusalem. Delas čhanga trivaro džes, aj rudžilas pe, aj vagelas pe katar pesko Del. Aj tu te dikhes, pral aj phei, o maj tele phenel, sar kaj kerelas kak data, kerdea o Daniel pale. Adžes tu kaj asunes ma, kaj aresli tute kadia vorba, e vremia si te vazdes tut, te pominis tut, aj te des po gor, ke ando rudžimos si zor, si putiaria, ke ando rudžimos šaj avel tut trajo, ando rudžimos šaj avel tut sastimos, ando rudžimos šaj avel tut kodo than, o garado kaj mangel tutar o šav le Devlesko. Adžes kadia vorba kaj andem tuke paj partea le Devleski. Mangav katar o Sunto Duho le Devlesko te azbal čo trajo, te azbal či cera, te azbal čo problema, te lel či asua, te lel čo čhino, čo nekazo. Amborim hasardian bare kas anda či cera pala kado nasvalimos. Amborim kado nasvalimos dukhadea tut. Numa adžes mangav te phenav tuke paj partea le Kristoski, ke o Del šaj tradel kodia zor anda čheri. Kodia zor kaj dela tut te žas angle. Rudžimos, e relaciona paruel so godi o dusmano phirela te thol la pe či cera, pe čo trajo, pe či familia. Aj kothe kaj san, phrala aj phejo, usti pe phurende, vazde če vas. Aj amen rudžis ame. Mangav kerav kado rudžimos anglal jakha le Devleske. Muro Dad kaj san ando čeri. Lumudiv, Devla, aj barjarav tut. Aj preznaiv čo anav, Kristo. Ande kado džes, muro Dad, mangav, Devla, kako bers te des amen, Devla, kodo than garado. Te dikha či faca. Te barudel pe, Devla, amaro trajo. Te sastiol, Devla, amaro trajo. Te koses amare asua. Kado bers, Devla, mangav tutar te dikhes pe če šave, te dikhes pe če šeja, te dikhes, muro Del, pe lengi familii. Devla, mangav čo vas pe svako them, pe svako servitori, pe svako pastor. Zor anda čeri mangav. Zor anda čeri, Devla, pe amaro trajo. Kristo, šav Devlesko. Nai isi tuke pala kadia vorba. Nai isi tuke pala kadia briamia ke dial ma te phenav so si o than o garado, ai so keres tu ande kodo than. Ando nav le Dadesko, le Šavesko ai o Sunto Duho. Phen mansa: Amen. Muro phral ai muri phen, me kav tu pe kodia vorba. Sunthol o Del cho traio, cha familiako. Ai pachav ke de akanar angle lean e decisiona te rodes kodo than o garado. Amen.